Yuɣal-d wawal i tikkelt nniḍen ussan-agi ɣef lḥala n tezmert n kra ilemẓiyen iserbaḥen u ttcebbiḥen aẓru i tmurt n Lezzayer, ladɣa i temnaḍt n Tkut Iluras, anda isallen d-iffɣen, anda akken kter n 100 i yewwḍen leɛfu Rebbi iseggasen iɛeddan, ɛla jal yiwen lehlak d-ittawi uɣebbar n weẓru iwumi qqaren s tefransist la silicose, i yekkaten turin. Lehlak-agi yewwi diɣen yiwen umdan, ssmanat kan iɛeddan, i tama n Buǧima i lwilaya n Tizi Uzzu, akken t-id-wwin isallen i kra n yeɣmisen. Ssmanat-agi kan i iɛeddan, ffɣen-d diɣen isallen i d-yeqqaren akken lehlak-agi yewwi diɣen yiwen umdan i tama n Buǧima, neɣ Makuda, i lwilaya n Tizi Uzzu. Aserbeḥ n weẓru meɛruf deg waṭas n tamiwin n tmurt n Leqbayel, ladɣa i lwilaya n Tizi Uzzu. D acu kan, ma yella zik leqdic-agi yettwassen d aserbeḥ i lebni n weɣrab, deg wasmi d-tennulfa tjajurt tazeggaɣt d les parpaings, yewwi abrid nniḍen. Yuɣal d agezzum n weẓru, d uṭayi-ines neɣ udikur-ines i s-ittcebbiḥen leḥyuḍ. Ayagi yettili-d s tmacinin igezzmen aẓru, anda d-ittak aɣebbar i izemren ad ikcem ar turin n wemdan, u ad tent-ihlek. D acu kan, wid i d-nesteqsa deg ubrid n wasif Userdun di Fiɣa, ruḥ akkin armi d qrib Iɛeẓẓugen, wekkden-aɣ-id akken nutni qeddcen s waman neɣ aferwa. D ayen i yettaǧǧan aɣebbar n weẓru ur d-ittali ara, u yettnejmaɛ seddaw n tmacinin uqbel ad t-rren d la poudre neɣ la poudre n weẓru i ssexdamen diɣen deg wayen nniḍen. Wid i d-nesteqsa deg ubrid yettwassnen deg zik s userbeḥ n weẓru, i d-yezgan gar asif Userdun n tɣiwant n Buzgan, ruḥ akkenni arma d Ifiɣa, arma d qrib Iɛeẓẓugen, wekkden-aɣ-id belli leqdic-akini yettɛeggic amdan u tella lfayda deg-s. Gar-asen, ilemẓi-akini, Mass Fateḥ Wanas, iwumi ara d-nsel. Acḥal ayagi i tebdiḍ lxedma-yakini? Lxedma-agi bdiɣ s waḥed 6 ans ayagi. 6 ans. 6 ans à 7 ans. Ça va, teffeɣ fell-ak? Kra akini, akka, nettbrikuli akk. Txeddmeḍ s weḥd-k neɣ yella wi yettilin? Mačči weḥd-i, nekk d gma. Kečč d gma-k. Nekk d gma. Txeddmem. Yeffeɣ-d yiwen lehlak, heddren fell-as, qqaren-as, amek i s-qqaren akken, la silicose waqila. Naɛam. D acu i tettwaliḍ i temsalt-akini? Acu ara k-iniɣ tamsalt-agi, akka, kul yiwen amek i tt-yettwali, mi ak-d-iniɣ, nekkni tagi tura, lḥemdullah, aql-aɣ normal. Txeddmem s les équipements akka i... Nekkni walu. Wallah. Walu, aql-aɣ. Ttḥadarem ara iman-nwen. Akka, nettkel ɣef Rebbi d ayagi. Mi txeddmem aferwa i d-nnan waqila kunwi dakini. Amek aferwa? C'est-à-dire s waman i txeddmem. Aferwa, mi hwa akka i d-sekneɣ tamacint ileḥḥun aferwa, i tettwaliḍ. Kan, ur tesɛi ara ayen akka i k-id-nniɣ aman-agi, xaṭer sya déjà, sya déjà, akka dɣa ẓid neɣ iwweḍ uɣebbar armi d asawen-inna. Akk amkan-nni d-iban aya. D winna, d aɣebbar-nni i s-uɣalen akkihin, yak? D wagi. Wagi, d wagi, hati. Donc, imi llan waman, yettqerriɛ-it akk. Voilà. Yettqerriɛ-it, après yettuɣal akka, après nekkni nettekkes-it-id wagi-nni diɣ, nettaǧǧa-t diɣ tik ad yeqqar diɣ tik, après nettsif-it. Nettsif-it, yetteffeɣ-d akka la poudre. La poudre de pierre. Umbeɛd la poudre de pierre, tessexdamem-tt i kac ḥaǧa? La poudre de pierre, ssexdamen-tt, tella, zeɛma sxedmen la dalle de sol, la faïence, la plinthe, lmucti. Nesteqsa-d diɣen yiwen ilemẓi i d-yennan iruḥ-d i Luras, ad s-id-nsel. D acu lferq gar lxedma n weẓru dihin ɣur-wen i tmurt Icawiyen d daki i tmurt n Leqbayel? Tura aẓru-aya n tmurt n Leqbayel isemma yeshel qli. Isemma yettefruri qli, yexdem uẓru-nneɣ, xaṭer necni aẓru-nneɣ yeqseḥ labas. Ur necni yella nxeddem aẓru, dayma di Sṭif, di Tizi Uzzu, nxeddem-it s tronçonneuse. Fehmeḍ? U dayet la Kabylie xeddmen teqrib simple. Simple. Sma ddawin aẓru simple u xedmen. Mi nekkni zik la nxeddem-it s umarṭu, s tafḍist, d umenqar. Umbeɛd ittari tronçonneuse, trid macint n waman, wala nuɣal Nxeddem s tronçonneuse, nxeddem les décors, nxeddem timeqrad, les cours, lmuhim. Mi nnan-ak dihin, deg umkan mi qqaren surtout Tkut. Tkut, ih. Tkut. Nnan-ak aṭas i yehlek lɛebad. Aṭas i yemmuten, aṭas i yemmuten, qrib mmuten am 120. 120. 120 warrac i yeɣlin, ǧǧin ddrari, ǧǧin. Acuɣef? Acuɣef? Xaṭer la nxeddem s tronçonneuse s uɣebbar-aya, yerni le pouvoir-aya ur d-yuci ara les moyens, ulac les moyens. Xaṭer tamurt-nneɣ ur telli la leflaḥt, la lxedmet, la walu. Ixxamen d-ittalin i tmurt n Leqbayel taggara-agi-ni yettbeggin-d akken d yiwen n weḥric i igemmun s waṭas. Yegra-d kan ad nmenni ur tettuɣal ara taluft am tin n ccna-nni anda s-yenna ccbaḥa wwin-tt yidɣaɣen, laẓ yeqqim-d i yimesdurar. Neɣ tura ad tuɣal lehlak yeqqim-d i yimesdurar. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.